Wangalizi wandzani wastahamilifu wahe mbawa yahe matangazo yahe El Comoria, eze ntosa za Mwenyezi Mungu mtukufu nazimwendeleeni. Usiku wa leo unu ridjihundrao harumwa ele isiwa la Ndzuwani, riono afdhwali ridje rihadisi pvwadzima na Swafawi Said Halidi, hele dzina la Makani. Makani ikao owamdjuwao harumwa ye tarehi haka mdzima miongoni mwa owanari, yaani wandru ikao waka ushangiria hakuu eyezi ya Rais Azali Assoumani, makhsusu ndo harumwa ye manda ya mwando ya Rais Azali. Wadjau Makani hakaya ahadi mashawiri, nirambao conseiller, harumwa ezi inambao nde manda ya Azali 1. Baada ya tarehi iyo ngaridjuwao, riono afdhwali waridjihundra harumwa ile isiwa la Ndzuwani, rimbirilie, ili rifanye baadhwi ya mahadisi ndasi naye harumwa ye mbawa ya matangazo yahe El Comoria, holiho ndo mjimlifu wahe siasa ne maesha yadjihundrao harumwa ele isiwa la Ndzuwani. Mze wangu Makani, assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Rukaribisa harumwa ye mbawa ya matangazo yahe El Comoria, sha handani ndo usana udjiprésente, Wakomori waridungao wadjuwe ngarihadisio ndasi na ndopvi, ili kabla ya hwendelea no mpango hatru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. En tout cas, wengi labda omdjuwa, au wasalia kasimdjuwa, wao labda ni mashababi pvasa, waheyao pvasa, wamurongolwa Makani, wami hakufanya siasa wakati wa hale, tsika mdukuzi wala taparu dzama pvanu tsi mdukuzi. Hata wasi nde mafondateur. Kautwasikia Union des Comores ni yafanyishika. Wami tsirenge fungu muno. Tsika Ngazidja tarifanya Union des Comores. Wakati wa hale wandru wasidjuwa, wengi womdjuwa mba tsika ambassadeur plénipotentiaire Madagascar. Wakati wo, omudjirima ifuba, omudjisiku, omudjave mba shili fanya bac za para mbili ndraru, wakati rakara mane halala. Ikomori, ikati randzana ivo, trongo zingia hawaswa. Pvao labda ukandji, au watsondjuwa, au wanangaliwa leo, atsondjuwa mba wami tsika jeje, au tsa jeje. Façon ezi, wakati unu pvanu, tsindzia ha maradhi, tsidje mwashite ki politique be, idamu, na zitrongo tiki, itrendeha bila shaka ini mfika ya shidu itao. Marahaba mendji, mze wahatru Makani, holiho ndo rikubali yadje rifanye mahadisi hatru ndasi nawe usiku wa leo unu. Rikandza ridjuwe namna ye hawa ya siasa idjihundrao harumwa ele isiwa la Ndzuwani makati yanu. Makati yani hawa ya siasa iliyo kaisi ndzamifu. Ye ya hama weu. Mana mtru afanyao siasa Ndzuwani apvasa ni mtru mmoja tu. Tsarungwa parti. Tsarungwa mtru mmoja. Mtru afanyao siasa nde Azali afanyao siasa. Azali wekiwa ile afanyao siasa Ndzuwani. Mana rungomba Azali ndo wekiwa ile afanyao siasa Ndzuwani, wela akili hana, wasalia ka akili hana. Ta wangamani. Warwazi. Tsisijua Allahu alam, jeje au jeje. Sasa hizi. Be hawa ya siasa hali iliyo Ndzuwani. Wami nafanya siasa, ndjoi siasa, ndjoi Ndzuwani hali yakentsi, ne Ndzuwani hali yaka, ne Ndzuwani kati wa udukuzi hata upara ileo, hata wakati zitrongo zinu zasha zabuza. Zaja yenda hata zapariswa na ini halini. Isishangidza, isirisidza, mana uli hana rongowa mtru mmoja nde afanyao siasa. Tuwe kiwa. Yo nde Azali wekiwa nde afanyao siasa. Tsisongwa CRC. Mana CRC wami, tsika CRC, utsaka CRC, wotsa paka CRC. Mana wami na Azali kungamana hama 14. Ritsenge Ndzuwani fete. Hangu. Ritsenge fete Ndzuwani. Rakotsaha rilancer CRC kayakiri be rishindi rilancer dzina la Azali, Azali yaja alancer ikiri, apvasa ni weye arenge ishandza, ndashinde sawa. Subutu narongoa amba wa ushindzi, au kama shi ushindzi, mana undzisa, yamba ihawa ya jeje, ihawa ya zina, ziya kasi usomwa zi. Hunu, mana tini hawa ilo zi. Amdjuana kamsubutu. Apvasa ni mzumami katsi msubutu. Wasi madzariviri wakati watru ya siasa. Ndrongoo zabaki pvanu ntrini, ndo utowa fikira, na hweledza, na ushangilia ya ushangiliwa, ka muhari usanyisiwa sawa sawa. Beka muhari kausanyisiwa sawa sawa, be usena hamba bafu moja tu, tu, tu. Non. Katsushangilia ndrongoo zo. Abe hadisi. Wasi apvasa, wami nafsi, katsifanya siasa, tsisi. Be mtru atsaho fikira, mshomba fikira, wanyu pvumwaja leo, mvusheni marahaba, mdje mvushe fikira yangu, mdjuwe hali kisiwa sha Ndzuwani hali shakentsi mana, wami ngienshio Ndzuwani na wao kusi Ndzuwani kaitsuka sasa. Ula aviro pvanu mwaha tsuku aviri mara moja kaitsuka sawa. Wami nkentsi pvande nono pia. Na iyo ihadisi ho vuvunu hoho, au yambishao, au ifikira iliho, tukashindo ijua ndrongoo zijao. Basi ka, mtru wafa, akentsi pvanu, aloleyao, angaliyao ndrongoo hali zijao, lashindi atanabahi pvale. Pvo mraha kadha de utezo, pvo mraha kadha de utezo, na kadha, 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 kadha de utezo. Abda siziara buzi pvapvo, kauna masuala ya hundjise masuala précis, wami tsa tayari ujibu ya masuala. Marahaba mendji Makani, riwaswili harumwa le isiwa la Ndzuwani, rihundru ze janibu za siasa zilo kinyume nezi ya Azali, hama kazitsi Ndzuwani. Ukaya kapvatsi mndru u opposé Azali, usubuti yadjitamka harumwa ze mbawa za matangazo. Makani hufanya siasa rangu hale. Inu de namna Ndzuwani yakaya, hau pvanu ngapvo uhara, mndru wa djina ulio harumwa le isiwa la Ndzuwani makati yanu? Mswaka tuko tio. Wandru wasirongoa amba ari kapvatsi. Au wanyu mwala Ngazidja ho mwawaswili, wasirongoa amba Ndzuwani kapvatsi siasa. Tambo tuku. Isiasa ya Ndzuwani, apvasa ni kaisifanyisha Ndzuwani, isifanyisha ni mwendze. Mohamed Bacar, ana wandru wahe fete. Ana ne shama shahe fete. Na waye asifanya siasa fete. Ata hoho Bénin hoho hadi yo hoho. Na walo Maore, wandru wahe, wasifanya siasa. Be siasa ya limwendze, be siasa kaisa umoni. Ipvanda kwamba, yini ya zi, akasi so wazibe mtru kasi so yi, itsofanyishihao. Abe siasa je, wame ntogoti. Wakati wa marehemu Lwataki. Wasali wakorongoa amba Mwezi Mungu namdjaaliye marehemu Ibrahim Halidi, akorongoa amba Masaluva, akorongoa Masaluva. Ngombe wahedza drapeau ya Masaluva, mtru wa djumwa mtsamdu. Ajabu za boye Masaluva, atrende hamba, atrende hamba kuza tanzidi. Kusina be mataajabu. Wandru wasirongoa, muhari unu wamwanyisiwa. Handa karafanya pvanu, muhari karimwanyisa sasa. Ibalasi kahali sasa. Ya ala hakika, wa ushuhudia balasi ya sasa, kai sasa. Ya. Tambo. Ndzuwani apvasa nkasongwa litso, tambo kweli. Wayu pia wasona makasifanya kapvatsi siasa ya shinu. Ndzuwani arongoao. Sabu smaizi. Wale watsaha heze de muhari wahe. Na wakati wasi, kahama isiasa ya kweli wa kufanya isiasa nazo pia, tsi muhari wa kutsaha ya mtru mmoja, bila kudaidia de Ndzuwani. Wengi, kudaidia de Ndzuwani. Rahiki, raiharaya, ike lazimu siwa zini, zika zine, apvasa ni zitrendeha ziraru, ka wandru kawasikana mihono hadihi. Tiji, wasi rika ridjaribu, wa mumono hambiwa tsika tsidjaribu rika pvapvo, rika rifanya, neka ikiri. Ata i communauté internationale ya Korea, sabu smaizi. Wasi karisirihidza. Ni siasa nderifanyao. Kawasalia watsaha warongoe, katsaha arongoa, mana wadzia ulishidza. Wamakana mtsadzia ulishidza. Omuveza nike kalla wa dalla. Ikiri rirongoe, kesikiri rirongoe. Ndzuwani kapvatsi shwara. 0 fois 0, 0. Makani, huka mengoni mwa wandru wakaoshangiria Rais Azali rangu hale. Emakati yanu ye hawa ya makani na Rais Azali ngiyo namnadje? Hawa wakati wa hale tsifanya hazi ha nguvu na waye. Ha nguvu. Fete. Ata waswili fete. Kanifanya mbovu wami. Kanifunga wami. Kanilihidza wami. Sabu siwezi. Wami, tsitsomlihidza. Tsitsompwa sheo. Mana we mwanadamu. Mana we rais. Sabu maisa tisi. Be zo kasikiri kaundzisazo wami. Ntsozongoa. Makasikiri. Tsiuhambia. We Azali. Ashwa fete pvanu tsaende. Ha nguvu. Wetsi le mtru atsofundiswa usiasa wakati wale labda kuwe siasa kakuzo Wandzuwani pvasani, asizwa Wandzuwani ha nguvu ya tumpa mpaka. Asizwa na pvanu tsaende. Asizwa fete. Asizwa na itrongo yaka pvo djana. Na itrongo ende umeso, na baada meso. Sabu maisa tisi, pvapvo tsi wami, tsapvandana na waye, tsashindana na waye, be tsisi hama isiasa yahe. Mana wami, Azali nakana mdjuwa pvo djana, tsi nde Azali wa leo. Sabu simazi. Ngaza kula trongo ende na hulu, na wakati wayo. Kula katwenda na isiasa yayo. Ojo unambia amba, kapvatsi mtru afanya usiasa. Mana kapvatsi mtru afanya usiasa labda ka rongoa, diaspora tu ifanya usiasa pvasani. Mana maopposant wafanya siasa, o de diaspora, be o msongo Ndzuwani, ata Ngazidja, tsifikiri amba opposition Ngazidja, opposition kaisi ngo lidzina layo. Kwa hiyo, wala wafanye jitihadi yao, sabu maisa tisi, be kula mtru ne hali yahe, wami tsisina wao. Wami tsikwambia, tsisi dans l'opposition, wala tsisaidia sirikali. Sabu maisa tisi, wami, yitsukiriyo, amba ishahula, muhare usanyiswa sawa sawa, watsorome amasaba. Be wakati amba muhare kausanyiswa sawa sawa. No, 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 kasuka utsorongoa. Usome tofauti. Usona amba haki mathalani. Bourse, 300 bourses, 300. Wandzuwani wapara bourse 15. Wamwali wapare bourse ntsanu. Ntsutsa wawe. Yo haki? Ntsutsa wawe. Yo haki? Si haki. Pvapvo Mndzuwani kavwasi, Mndzuwani wasirege unyuma. Tambu. Intellectuellement wasirege unyuma. Mndzuwani waishindo towa pesa ade wana wahe amba mabourse. Wasalia wo pia kupara bourse ndo kusoma. Kakupara bourse kakusoma. Nsuwama marabu tarehi, tarehi, tarehi. Rangu Said Mohamed Cheikh. Waka boursier. Rangu Mohamed Ahmed. Na Ahmed Abdallah. Na afana na wao pia ma intellectuel watru mababa atru na tiri. Wao wakupara bourse ndo wakusoma. Be tsi nde wababa wao ndo wakuwalipvia msomo. Wanyawe. Zema zindrendo wane pare 300 bourses, Mndzuwani pare 15 bourses. Soma yo itumpu mpaka. Kasa hena fanyo révision. Ridala vuzuzi, kafuka parna inunu. Wakati Azali akana i pouvoir yahe. Katakana i pouvoir. Watru kangisa. Yeka fuka autonomie des îles, ika large. Vuka i budget ya Shindzuwani. Vuka i budget ya Shingazidja. Vuka i budget ya Shimwali. Ivo vuka i budget ya Union. Zipesa zo pia zakoviriwa ha mabanque centrale, banque centrale aviriwa pvala zipesa zao. Sabu maisa tisi, apvasa ntrongo ndezo, wakati ule pvale muhari wakwanyiswa sawasawa. Be muhari kausanyiswa sawasawa tsena pvasani. Sabu maisa tisi, wantru waruwazi, wafikiri amba watsoruwazi hata lini. Wamtsira amba wantru wafanya révolution, sabu sanzi, zo ziviri, na wakati, sabu sanzi. Be, intellectuellement, hama zankili zao, na zankili zatru, wantru narumie fikira. Fikira amba Mndzuwani tsokalia radhi amba 300 bourses yafanywa. Dhwahiri, dhwahiri. Wakati ya génération leo pvo. Otsana Maore, bari pare Maore. Tish. Marahaba mendji makani, pvwendelea ne masuala yahatru. Ngasina mina beshelea djema, tsifanya mahadisi dami nawe, ngasina takriban maha mindji, hauka ndo wakati raka ugabili harumwa ze assises. Mengoni mwe makalima wakaunambia, hukaonesheleza zize zidjoka udjasike leo, harumwa ze assises, maksusa mwa le daho laho linu, ikao ngaridjihundrao usiku wa leo unu, huremeka tu ze assises. Baada ze assises zifanyiwa, wafanya référendum, walipvwariwa na nchaguzi. Makani harimwa ze fikira waka uzeleha ze ntsu zila. Waswili leo. Ngodjo neka ngawe na haki, hau ngono amba ngawe tort, ngoregezo ze fikira wamba zila dingoni. Wao ndo wakazi mjije. Apvasa ndo mujirime shifuba batsikana haki. Fete. Ha nguvu. Nazo zidjao. Muzikiyao. Pvamba mahadisi yadjofanyishihao. Sabu tsuma izi. Eni mahadisi yatini. Yo mbuze mandat. Tsena. Sabu tsuma izi. Yo mbuze mandat tsena. Au trongo za haki ndezirumishihao. Nisuhambe matrongo zidjao meso, nsidjo namba tiji, be za ndziro, Wandzuwani kasi tsidailia. Yo Ngazidja ndo wadailia wo, Wandzuwani tamba kweli. Diaspora na afana na diaspora de rongoao. Sabu tsuma izi, be Mndzuwani waye, arwazi, asangalia. Asitunda mara hali utezwao. Sabu meza disi. Wami naparo hadisi na wanyawe. Naparo hadisi na wanyawe. Suwambia amba, namfahamu diaspora inu. Diaspora inu nde ile yao Ingazidja. Diaspora inu nde yahandra itsubuza, yahibuza, yahibuza Azali. Tukutsoka ndziro, mana waye ana zipesa. Diaspora. Wenda nde yao Ingazidja. Wenda nde yao Zikomoro. Ikasiri ya Ndzuwani. Mana diaspora ya shi, Wandzuwani walo hoho kasaidia Ndzuwani. Be Mngazidja, sho Farantsa nazo pia waisaidia. Pesa nyingi nde zingiyao diaspora, tajiri. Rana isirikali ya Komoro. Wantru wasiria, matsi mtru wantru wario zirongo, na wantru wala avani wahenda ho, wasinda wafanye hazi beka sinda, wakentsi wakroiser les bras, au wanda wafanye widzi, wasifanye hazi. Swafi za tumpa mpaka, wasipara pesa. Yo bo mnyo na paro mwambia, tumba kautsa mtsaha, Azali ya nshi, fahamu yo bombe à retardement, iti diaspora, na muhadisi fete na diaspora mwelewana, sabu meza disi, isha ifinwa, apvasa. We para ministre, ambassadeur alo Farantsa. Umwanza no. Udamada. Umujua tala ina. Umujua fete. Ndo wakati wakalazimu ubani hana diaspora. Ndo wakati wakalazimu utwe kauli ndziro na i diaspora. Diaspora ilo mlezi. Amba we rongoa amba namfanye. Isifanyishiha. Uzifanya démonstration. Wakashukwa mabedje wani. Omtsi mabedje wani. Na, na, na. Wakashuku Ngazidja, wafanya démonstration. Kashuka Ndzuwani. Wala kashuka Mwali. Washukule Ngazidja. Wadjeribu wafanya trongo. Mono shishe. Wakafungwa katowa. Trongo zao émission wakoifanya na i, tini wakoivere kaya passé. Wa mpolitiki simama namba wavere ha message na message ipassé. Sabu message isi. Na iyo, yo ni démocratie. Sabu message isi. Mwezi unajali amba zike vuze siasa nazo pia, ata rafikiana, mana mbovu ka wantru wajamani hana tsena meso. Yo mbovu. Muhare unu naranyise sawa sawa. Makani ngamina suala nakandza niredjeze mana omhare nele banyiso la omhare ngolidhukuru hakuu. Emakati yanu holiho de hawa iliyo, hutanabahi ya ukaya omkate kotsuhanyisiwa sawa ngapvo. Ata, ata, ata. C'est entre le ciel et la terre. Muhare kausanyisiwa sawa sawa. Ta, ta, ta. I pouvoir kaisanyisiwa sawa sawa. Zipesa kaisanyisiwa sawa sawa. Ustaarabu kausanyisiwa sawa sawa. Sawa sawa. Nda wantru walazimu warume. Wamsaidie ule atsahao, afanyao. Wao tsi nde wantru wakalazimu. Uliho ileo, wake, mana kasumsalimia fete. Masaribu yalio vavo. Nsuhambia, wamazaliwa mndru hangu. Masaribu ya tango. Au, kasimwambia. Siku. Kasimwambia, trongo halisi ndiyo. Kasumsalimia, naye. Mana katsayi khairi yahe. Sabu meza disi, meso hoho, Asimvoriha. Shonamba wami, ukaramandana, ukarashindana, kati, umtsidjivurutu, sangale maha mraha, hanitezo. Makani, tsikandza nelewe sho ye Mndzuani, Mkomori ulio Ndzuani ya hutadjiao, haukaya worasuli pvanu rono hama ye Ndzuani ngiyo en chantier, pare ngazitilwao, wandru wadhukuru madji, misaada. Wao, bo wababa. Kashina ndese itini yo ndemana ilo halo. Pvanu ra hairi hairi pavé. Be pvo djane ka pire. Yo tsongo ba de courant tu. Mana courant yo de économie ya ntsi pia. Na hangi ya ngaliya zangina. Una mamba pvo mavari yafanyisha. Ofikira mba État comorien we shinu para fanya pare. 1 kilomètre ya pare yo kisaja. Fonds européen de fanya mavari. Msaada. Arabie Saoudite akarisaidia hunu. Fonds cohésion urisaidia, na zo pia. Yo de fanya inzio be tsi itini. Dje tsi de halo. Ta fonctionnement jo kavinzo difo. Sabu mesa disi. Kayo sifanyishiha. Zo projet. Pare la mufanyishiha. Hama maha 20 de rigol fanyiwa. Kuna mbemba entretien de route isifanyishiha. Kwala wa wani. Wa sumu tsamdu. Pare ne lifanyishiha na mamingawe. Kaparo fanyishiha entretien ya pare. Sabu senze. Nene tsi de Mkomori de diva. De pesa za mwendze. Zafanyishiha. Bien. Usema mba pvatsu ngo ikiri, pvatsu ngo isikiri ofete. Kosu pa village te. Port ya Mutsamudu. Irongola mba iyo de port international. Port ya Mutsamudu. Markabu ngavi zingia ho suku. Omuka hangu ba womona za markabu za mungia. Utsopara mba hama mwezi ungia markabu mbili. Au ntraru. Ariyo port international. Yo port international ya ola. Wakati wa hale, mtru akona mba économie ya Ndzuani ya kufanya hazi, wamtsaha pvo, wamwangalia. Wana tsa washuka la stage wakati wa hale wakushuka, wakuka la stage pvale wako wa mwendze pvale. Zi conteneur zila wakuzipointer. Apvasa ka wasi conteneur be. Kazidja pvo développement. Sawa. Wana kavwasi développement. Itsoko yutifu. Autonomie des îles, na we autonomie ni yatolwa ike Ndzuani ida wa manani. Soma tukutsiyo. Hama ustaarabu. Ondzo na kutsifula uvuzu mba. Okozwa shara, mwakulugwa shara. Soma tukutsiyo. Angalia wantru wena doctorat za shara. Na tso subutu nuhambie mba ta leo inu pvanu, kutsunu parata mdjono musha. Wantru walo ne doctorat ya sharabu, Wangazidja wa wengi. Na tso subutu tsuhamba mba à 100%. Sabu mazadisi. Na tso subutu tsuhamba mba à 100% wana doctorat. Ndzuani kavasa tongosha. Cela veut dire, mwenye, tsanu hamba mba, yuka mana vavo Ndzuani kaisi soma. Ndzuani kaisi folwa bourse. Sabu meza tisi, kashinda wapara vani na vavo. Waketsi de vavo. Bien. Yo tutule hadisi ipo. Ari na karafu. Vani. Karafu kushinda nunua ta guni la tsowe. Ithamani ya karafu. Mana sikari vunu la vani. Wasi ni karafu tu. Kaya valorisewa. Wanadamu kawa motivewa. C'est-à-dire, kavasi fanyisha trongo amba wantru wa encourager wantru économiquement. Kavasi. Kavasi mouvement Ndzuani. Wanyu mahija ma mwasuli Ndzuani vani. Wasu jivi, wasu nalada. Sabu beza disi. Wasu para mwari yali. Wani rizomba vale vwa maesha yafanyishihao. Mais tant que wanyu Wangazidja wa Mwali kawala ho wa javani. No, ngasi Ndzuani kavashwara swambia, kavashwara tsoko shutsi. Sabu sinelewa. Kavashwara. Wamtsari kwamba wantru ibidja Ngazidja, Ngazidja che pesa nyengi nazo pia. Mais au moins, wantru na nyise mpavi. Uli hadi zaka. Nezo sijile hana. Kamungalia ma statistiques. Kweli. Vavo, kautso unambe mba mkabala wa économie, vwa trongo zikiro. Nambe rina yengine ikiro mba ya nzuzuri, tesi rifurahisha, tasi tusubutu hadisi. Makaniyo ya sirikali, heno wakati ngwadjiferesheao, no djirime fubo kaya, haina mwezi wahafa, ngwashindo walipvi o Wakomori. Ele suala linu hudjo lidhukuru namnadje, na hunu ngonesa ka ngwalipvao ha fonds propres yahe Komori. Basi, nsome trongo tsu. Suala lo djangu. C'est-à-dire, vo ma bons comptables, vo ma économistes wadjuwao, na imali nyengi ngiyo Singeli Ngazidja. Sabu mazalisi, imenki nazo zo pia Ngazidja zitia pesa nyengi. Sabu sio mazalisi, apvasa ni irenge économie ya intsi en main. Sabu nelo hadisi, werenge en main, iswira mba ma fonctionnaires wasilipvwa. Alhamdulillah rabbil alamin. Sabu sio ma fonctionnaires wasilipvwa, mana iba, wale, watrina ma bailleurs de fonds. Customs tule sirikali. Sabu sio sirikali la douane, commerçant enda hule asilipva ushuru. Ata djeli mraiya asikodza, mana kilo ya ntsohole haliheyao, na umunyu haliheyao. Wamsho wantolea hadisi baba, ai baba, wale wesi bakani zalibeti ra kono riali 5, apvasa ni zalibeti za riali 10. Sabu sio hadisi, apvasa ni matrana yakanunua vo djana. Litre la kono riali 200, apvasa sino 1250. Shanga, wata, isabuni ya unga ile ya hufuliwa. Yaka riali 100, au riali 50 wakoinunua. Wahedza wala pande resisa, waihedza. Ne sabuni usiwamba iyo sabuni ya stock ya maha, maha na maha na maha de show, ata ipara. Basi ka unambia mba mfano tsamba, wantru wa tini wasilipvwa, alhamdulillah rabbil alamin, shukran. Wasilipvwa parce que ma économistes walo ministère des finances, sabu swenzi, wasifanya hazi yao bien comme il faut. Mana djeka kako ifanya, de, vushesa. Wane économie ya ntsi, hazi de ulipva ma fonctionnaires tu, hein? C'est ça ce qu'on appelle économie ya ntsi. Mba mshahara ma fonctionnaires walipvwa vavo, ribihe masama ba trongo pia zikiri. Wene kure mutsamu de uyo, kaparo buza kaparo tini. Ukotere je na ma kasi drague, kasi funya trongo tsokoyi. Sinelo. Wenda ibazari ya Mutsamudu uyoyo, kaparo buza. Pendant 20 ans, de uyoyo, bazari de uyoyo, tu halido. Dipare de ulolo. Wende volo volo, kaparo para progrès. Est-ce que c'est ça, yo de tini, ni Komori ya tu ansho? Sona tuko tu. Djeli wa kufanya différence. Titi. Enda Maore kuna. C'est entre le ciel et la terre. Zikomori ne Maore. La hawla wala quwwata illa billah. Yo ya mbali yo. Sabu umeza tisi. Yo ya mbali. Wasi ritse développer halini. Mana i développement ka wawe risanyisa muhare ura mwanyisa de utsukana jitihadi ufanye. Bika karisanyisa muhare, kutsukana jitihadi. Kutsoenda tahazi, kutsoenda. Marahaba mendji makani harumwa le suala laho muhare na ibwanyiso. Sha pvanu Ndzuwani mtrendeza gouverneur. Mtsango hindri ndo gouverneur wahe le suala Ndzuwani yatsangawe makati yanu anisi. Kainu expérience ya irenga utsena. Madama handa atrende yaye e gouverneur ya Ndzuwani. Inu nkado yasa tsena yani ko aminifu no Ndzuwani. E tafauti iliyo ya anisi ya hale, ne anisa ne gouverneur, eze gouverneur za hale, ne ma gouverneur ya leo. Ngohisi hindri holiho, huyenshi gouverneur haku makani. Vushe, tsenshi gouverneur haku, mana tsolo gouverneur ni. Tsimono linu lula fungwa leo lini, Salami. Salami. Tsimono Salami, tsimono Anisi, tsimono ujolo shima kelole lini, Musa Twaibu. Musa Twaibu, walo kama gouverneur tsonso. Wawe hali wono, gouverneur ya leo. Ina sens. Tsutisa, ina sens. Ramdo katsuona essence. Photo. Une photo. Soba ima asubuhi we faria tu. Na ufari zo kasi para itsoko yontsi. Hairi ya wami wakati wa hali. Mana kumwambia président Azali. Bana nafanya trongo kadha. Kwa mana tsonga levo ako ifanya. Sabu meza disi. Be unu. Ata ye haki haikaswa idai. Ata ye haki ya hahida hama wantru. Udzama shidzani hunu sharongoa mba ile airongoa mana kadha, kadha, kadha. Sasa, wetsi da karinisiye école, ini wangula tini, d'excellence. Wila kainishia ifanya yakana sura nazo pia. Apvasa mwidai takasuro idai shu ustaarabu na tini. Sasa asizidai hama tengwe. Nazo pia djele kamvongoni ya uprésident mwambia amba pvale nafanya trongo kadha, kadha, kadha. Be itso nyongo, be itso nyongo, be itso fanya uti. Sasa kuswenzi. Wa usintole hadisi ya nisi. Swambia. Mana wo kasa pouvoir. Tsoko yote. Dzina kola votiwa na Wandzuwani, na wengi. Tsahara maka votiwa, avotiwa. Be mtru votiwa ina maana. Twerongowa kidana. Mtru kajuwa renge ata mtru moja hazini. Sabu hani? Mtru kasina ata polisi. Mtru kasina ata itsoko yontsi. Asi dépendre na hule. Kweli, yule vanzo ndapara. On est tombé si bas, hein. Shuku ntsini. Ha nguvu. Wasi meso sofa. Sikama haburini hoho. Be labda reka ho ritsoona, katsorongowa be ritsoona. Be ritso, si sikitisha. Kabisa. Ndzuwani ireme ha montsi, ha nguvu. Intsi nde yakori ya fumbuni. Ba! Rakara ifanya. Déjà paramba wananya, mananya ndo walio wa exploitation. Sabu simenzi, c'est tout. Ula parandzia, asivira, asivira bien comme il faut, kana kavasi, ta mtru moja, amtambisho. Umatsana mbetini. Oh. Kwa ilo hadisi, ilo ni habari. Marahaba mendji Makani, orele masuala yahatru. Wandru watanabahi makati yanu kaya ngapvo wana wa Ndzuwani wendji wadjihundrao prison, mahususi ni ma prisonniers politiques. Nyi wandru mwafanya siasa hale, ngamhukumuo hadisi hindri, harumwa masuala yahe ma prisonniers politiques, na hunu sirikali ngombo kaya kapvatsi hata prisonnier politique, harumwa yentsi. Nyinyi Makani ngohisi hadisi yahe ma prisonniers politiques, au ngodjunga nyo ne sirikali yokaya kapvatsi prisonnier politique, harumwa le siwa la Ndzuwani, ikao ndo ridjihundra leo? Non, mais ridzamise. Ridzamise tsoko tsoko yontsi. Ma prisonniers politiques wa. Fecha. Sambi we prisonnier politique. Wakasa, wasalia wakotsaha wamtwe Azali, wamreme coup d'État, wale wakulwa ma prisonniers politiques. Sabu swenzi, wale kafungwa wantru wengine be politique. Be politique, itrende hamba vale wakotsaha wareshu, itswa. Qui est mauvais. Sabu swenzi, ndo wale ma prisonniers politiques. Wami swami tukotu. Ma prisonniers politiques warongowa wale tsi ma prisonniers politiques ni tamba. Sont des prisonniers politiques. Swami tukotu. Sambi afungwa ina mahinga. Tsi de halo. Ahahe, yako, tsi de halo. Mati kasi hukumulwa. Mana tini kasi hukumulwa. Wamna tsopvendza ahukumulwa, ridjuwe amba ahukumulwa shipolitiki, au ahukumulwa shi détournement de deniers publics. Sabu swazi, amba waye aibi mali ya daula. Sabu kweza disi. Vavo tsuna washaka. Vavo imahakama ivo wanayi indépendance yao nazo. Mahakama mana tini, kasirenga ihadisi, kawanitsi ma prisonniers politiques. Awahukumu, ma droit commun. Maiza disi, unambia politique be. Politique. Unambia politique. Ndadjamba wanitsi politique. Be ma droit commun. Waibi. Basi droit commun kahukumulwa. Sunzisa. We kahukumulwa. Hukumulwa. Ya vile wa mahakama ndo wahukumwa. Juez kwelu. Sabu swenzi. Wamtsidjuwa. Tsaparo djuwa, tsaparo kadjuwa, la tsotso kadjuwa. Sabu swenzi. Be na hukumulwa. Wantru waka lazima wahukumulwa. Wasalia wakotsaha wafanya shitrendwa. Na hukumulwa mahakama publique. Wantru wadjuwe, wantru wasivongonese warongoa amba wale tsi ma prisonniers politiques, parce que ma prisonniers de droit commun, wala kasi hukumulwa. Mtru aiba tama tasi na hukumulwa, mtru afanya shitrendwa hadi warongoa amba aibi milioni na milioni kasi hukumulwa, iyo hadisi ya shiavi. Ne iyo mali ya daula, kambo. Marahaba mendji Makani, okaya ze dakika rakaziziwa, ngazendao na uhisa. Sha rikandza ridjuwe ye maesha yakane Mndzuwani juzi, ye makati yaho ukutuzi, ikao Makani huka mengoni mwa wandru watrendea ukutuzi unu, ne maesha ya Mndzuwani yaliyo leo watso ukutuzi. E tafauti iliyo hindri? Oh là là, tafauti lubwa. Entre le ciel et la terre. Wakati wa ukutuzi, iyo rakolivwa shashi mira kudjilea. Wakati rangia accord de Fumbuni, rakolivwa shashi be kula mtru akotsaha shahe. Shahe. Soka tukuti. Inyongo ya économie ya Ndzuwani yatupa mpaka. Kukatsaha aelewe, katsaha aelewa tu. Magari uyo ono magari ya volant droite. Tsi nde Ndzuwani nde yalo mengi. Si, si. Ndena tia magari ya volant droite. Mohamed Bacar. Uli wakati wa udukuzi. Mana trini Mohamed Bacar atia magari volant droite? Magari yayo yakonunulwa Dubai, yakofa rahisi. Watu wakonunua vavo, wahinu wahija hunu, wavingia magari, wakoparao maesha yao, mana kufanya taxi wapara zipesa. Sa usema izi. Wakati uwo, ile yaja apa économie ya Ndzuwani ije heya. Nkarafu yakonunua bien comme il faut. Hale lazimu. Rakofanya ta exportation ya Ndzuwani kasina miri vani. Be, nashite yatru ika imenyeha. Mana migongo ya miri na mbao nazo zo pia zako lavo zende mwendze. Nazo zakotia pesa. Sabu mazati, vavo, tafauti wakati ule na wakati unu, c'est entre le ciel et la terre. Maesha yaka mema swafi, yatupa mpaka. Sabu mazati, vanu wantru wanatunda ma fonctionnaire wa paro mari yale. Wasali wabaki. Ocroiser les bras. Sabu mazati, onyi wakati unyonga je, urugo bari wandzo wengi ho, wafanya biashara volo volo tusala. Mana hole kilio. Hole kilio nde mana wabaki ho. Mana hoje kako kiri, wahija homu, kamsike woza shitu. Iyo nde adha. Oh, marahaba mendji Makani, hukaya wakati wahe adhana la hensha isa iwaswili. Na hunu ngarandzo rende mwendo riri tapili la hensha, no kaza kifu mpango hatru. Ikandza redjea mwele suala la Mohamed Bacar. Ika makati yanu ngudjihundro ho pvondze. Maha mindji kabisa, Mohamed Bacar ngo pvondze. Makani ngamfikiro dje Mohamed Bacar, mwana Mkomori, yalo exil, randze maha ila hata leo? Ndio. Ndio. Kapvwa paruka politique wa Shikomoro aka en exil, ule Mohamed Bacar. Dhambi alifanya trini? Dhambi waye alifanya trini? Ndo kamba kovendze Ndzuwani. Mohamed Bacar kawanda sabu mtru hadisi. Kavwalia ta bunduki moja. Wakati wa Mohamed Bacar. Wakati débarquement. Ulo djikaza, uno djirema, ari magénéral, na zozo pia. Wana na deni. Rien. Matanzania wakavanta, Matanzania washanga. Amtsika tsifungwa. Tsikakoki, fanya miezi mine hoho. Matanzania wakoronenga sheo sheo lila. Kotso rwe faragha. Mana ujo Bacar afanya na itsoko yontsi. Mohamed Bacar dhambi alifanya trini? Ndevu kawana. Mohamed Bacar dhambi alifanya ndevu kawana. Awana na Tanzania, awana na Komoro. C'est tout. Itsisiro dhambi ila Mohamed Bacar alifanya. Kausangalia maitarehi. Tarehi halilio, ile mlika mshindano wa yezi. Sambi ya kwani ya hunu, na ule aswani ya hunu, sabu meza tisi, ule na hata opinion internationale, sabu meza tisi, awa hata watia basira bazile, tu hunu vantu wa uo, vantu, wasira kashivani ho, kavasa ta mtu moja, avilwa mahakama. Ta umoja. Mfungwa, mfungulwa. Rifungwa, rifungulwa tu. Ta umoja. Ari rakoiba, ari rakouwa, ari rakotoa karavati, ata mtu moja akakumulwa. Na wao ndo lune pouvoir, wao ndo lune pouvoir. Sabu meza tisi, usamina ba hadisi ya, hadisi ya kolo, wamsomba hadisi ya ntambo. Mana tiri kakwe butsuko wantu wavele hamba mahakama wantu wafungwa. Kwa ile hadisi, ndio ntungu za hiji, Mohamed Bacar. Mohamed Bacar, ike lazima aregee ivo. Waye ana wananya, ana wadjemaza, ana mushi, na zuzu pia, waye ale Ndzuwani. Sabu swali, mana tini kasidishwa sha ivo? Awe, ikatsaja, kwende Barkhane wanda zunguha, wa Barkhane labda djemaza wa karibu, wa interview Mohamed Bacar, bene o audio, amba waye, asama hoho, au asamidjiwa hoho. Au va siasa yangina ifanyo iyo. Mana rambena skulu. Bene waye rakaenda tu Farantsa. Bene hoho aenda. Mohamed Bacar kadjendesa bene. Mana ikashi bene. Farantsa na bene. Au vani Farantsa na mwamemba usinde. Na maesha yahenda. Waye kana maha mingavi? Dua na maha mingavi? Majeshi na wantu wehu wamdunga. Wala wa Ndzuwani na maha mingavi? Ndziro. Wamesifanya demande kwa Abubakar. Mana tsikana mwa Abubakar. Tsaparo tsabisa. Mwa Abubakar, rekia ivo. Unde wakati. Sabu swazi wawe mwana wa Shindzuwani. Ndzuwani hatru. Kula mtru ana isibiri yahe. Kula mtru ana isibiri yahe. La wa Barakani wamna la Mtsamu tusara be. Tsina isibiri yaho. Ona isibiri yaho. Hoho liyo. Kusina mtru wa husaribia pa urege ivo. Au dhambi la ulifanya. Ufanya witsi nde mana uliyo ungiya hunu. Au toa roho. Na mtru ba utoa roho. Ma connaissance mwa Abubakar kawa tamtumusha. Tatsusu kai guvia. Mwa Abubakar tiro wakafanya détournement de deniers publics. Mana tsoka rongoa ba aibi. Sabu swazi. Tsoka Azali mwambe bori mwidzi. Sabu mwezi disi bi kaparo rongoa mana ufanya zombo musha. Kati, hama premier mandat ya Azali. Azali. Hama premier mandat ya Azali. Wafanya zombo musha. Wamshahidi mana wakati tsika conseil wa Azali. Swazi fait. Wantru wao. Tsikamba kwafikiana. Kaye. Okuelewana. Sabu swazi. Tsamba kwafikiana 100%. Leula siwone shahe. Azali kwani ya yi Ikomori. Sabu swazi disi. Wakati ule vuka tswa mamba. Wakati una wakati wa leo. Kaitsofanisiwa be. Mana Mndzuwani kana udéputé wahe, Mndzuwani kana iparlement yahe, Mndzuwani kana igouvernement yahe. Mana inde yatsoesha ta yaumul kiyama. Kaitsojua yaka ba wasi wanshi hadini, amba mhari wanyisi wa fuvu, fuvu dubwa fude langu, gatiti de laho. Na mwanyisi proportionnel. Ushasa, amba proportionnel, wao wafanyao hazi nyengi. Kalazimu mzidi, mwashite, mzidi. Ika kalazimu, yakali, wanyawe. Entre 300 et 15, yo différence mbali na mbali, na yo de rayo na vozuzi. Yo de rayo na vozuzi, zile zavira zile karizi ji, Allahu alam, viri maha na maha na maha na maha na maha. Sont des millions, des milliers, des milliers, des milliers de bacheliers, des milliers de licenciés, des milliers de tini, quoi, umeza disi. Yo mwana exemple mtiti. Nzano wangu, zole zangu, sabu sifikira ba situjividza, salihidza, betsongwa zikwelu, sabu umeza disi, wa Mtsamu wale tsikentsi tsuwa zinsangalia be mwamo ntsaha ba ndrongo ntwe fikira zangu, nzotuwa zifikira zangu, aliza lazimu, ndrongo, amba mhari unu, na wanyisiwa, sawa, sawa, mana zini zisiwa, na Mwezi Mungu azifanya zike siwa, kaitsojua ka hali ya ngina. Sabu umeza disi, kavungwa building 10 Ngazidja. Na vungwa mosha Ndzuwani. Watu wange moja be kanko ya vili. Hôtel El Maarouf. Hôpital El Maarouf. Ya bambo ilo wa wanyawe. Kamuriva ma docteur. Ka sirikali kashinda riva ma docteur. Kamurambia raliva be ritsoliva. Docteur waliva milioni ngavi. Amba wa maraia katsushinda aliva. Wasira siko na AVC. Wasira wengi. Ukomora vasani. Sose, kamveli ha watu waswanyi watu walona AVC hunu. Wanyawe. Itsi haki. Vavo wami taitoma ya hôpital El Maarouf ile. Si nuka ba ornement. Uri nyumba tu jumba tu kwa vana ta kasina ta maana. Sabu maisa disi. Tsurongoa. Ka mfano hadisi, isirikali kaishinda yaliva. Wasi wa wale, ritsoliva, rana wasi ula wa mwenze. Rahenda rahitizwa sheri hoho, ripara na wanyatru wale amba kalazimu risaidie Dar es Salaam, kasi risaidie be wasiribia. Wamtsuambia amba tsifanye ntrongo yo tsiono, na mezi 4 tsileho, tsemwa ta piqûre ya ntrambo hunu, Allahu alam. Tsiremwa piqûre ya ntrambo hunu, ya hulingwa pesa. Sa rumbeli tini, au tini be. Ya Rabbi, Mwezi Mungu ale yao. Sabu Mwezi Mungu zole, zole zangu. Marahaba mendji Makani ho kubali ujibu masuala yahe Al Komoria, ngarodjo omba Mwenyezi Mungu, wandru ikao mrumishia ntsi inu, mwibali hata rirenge ungwana, leo inu ngarienshio ungwana, harumwa entsi hatru, Mwenyezi Mungu amwentsi na mumke wa nono, djedo redjei harumwa nyasu ya mada zinu, hukaya, nyi ndo wandru ikao mbaki bibliothèque, ya urambia ezapvira harumwa yentsi, emba wahe matangazo ya Al Komoria Makani nge upveshelo marahaba, na si ngaromba Mwenyezi Mungu wakati ridjua suda mwele sona Ndzuwani, riduhu redjei pvanu, redjei ribadili fikira na mahadisi, ha ubasawa yentsi hatru enzo Rabbil Alamina, ha utsanganye masiwa yahatru yakaye masiwa madzima, na omba Mwenyezi Mungu he baraka he lansha ya leo inu, omkate uduhanyisiwa sawa, ili utsitie balbala, harumwa wana wa Komori, ukaya ele djimbo la twaifa, amba si dini ndzima, si damu ndzima, Apvo lazima rikaye nkonyo ndzima. Mwezi Mungu nadjaaliya ba kweli ke na dini ndjema na ntsi moja, mana nsuwambia ntrongo tsiyo, pvwa exemple nzuri. Kapvatsi exemple iyo. Na ko idinda rangu hale labda itso tini, nde équipe nationale yatru. Wasi pia hunu, wasi udjivua nayo ha nguvu, yatumba mpaka. Kapvatsi hata Mkomori akentsi Komori hunu, alo hama équipe ile. Be itukuza. Itukuza hadju kaku. Sabu sima izi. Tsambilwa mbari madameso, mois de décembre, itournée itsodja. Watsodja mba, ka, Wandzuwani washuhudia ba, ai, ule nde fulani akorongola, ule akotula mabi, ule nde fulani kadha, mana karoshi. Sincèrement, oyi Ngazidja kampara bahati. Pvanyu wajua, mana mwono mara ngapi? Mara nyengi. Zinji. Mara nyengi. Ile haki. Tuguli yafinshi haki. On contribue des millions et des millions. Pesa za macontribuable, wali walisiwa, no siwa watini. Ndzuwani atsijue équipe ya Komori wanyawe. Tsa, hambe amba sélection, sélection kapvatsi Wandzuwani, tsa irongoa wami. Tselewa. Itungu na irongoa Ndzuwani. Watambe mbaba mwele sola Ndzuwani. Ata sione wanyawe. Au terrain ya Hombo yo terrain ya ola. Au terrain ya Sima ile ya Faishi, terrain ya ola. Tongele, tongele, tongele sa. Réfléchissez quand même. Parce que sima inyara, mba ma bête, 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 bête. Na zakili zatru, na fikira zatru. Kama ustahi, wasu mstahini. Haku, wasu djorongoa kwezi. Karambilwa mpapvo za ukwezi wanyawe. Kartukuziwa mwashteku. Usiremu ha nguvu montsi. Ha? Rifanywa mba wanyu hadju, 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 hadju. Wanyawe. Sisi mumechika koro kwa itongo yo. Akofenzi si Komori zini. Akarlolia na hunu. Prince Ibrahim akarlolia. Alishina mbeo. Sabu meza disi. Wangazidja wengi ndo wakalola hunu. Watsina mbeo hunu. Wa mtru mhono wavani tsilola Ngazidja. Tsidzawana Ngazidja. Watsifai Ngazidja. Watsifai na Ikomoru. Sabu swazi. Naristahiana sa. Narivane adabu sa. Narisaidiana sa. Rahisaidiana va uno tuko sasa. Wadu tino risaidie. Zadunga. Na muriveshe nga équipe yatru nga. Wase roha ya ngarione mpa, mbe karaparo yona. Yeza djali risala yo ike makubuli yo wana wa Komori wadjuna mwele sola Ndzuwani. Waone Cœlacanthes ilo mfano harumwa entsi yatru. Makani ngarubashilo marahaba mara ya saya. Wangalizi watukufu kamwe kwaridunga umwando na wabuhari. Rika uyenshi pvwadzima na Makani, mdzima mengoni mwa kizimbeli wa siasa. Wadjau wadungana na Rais Azali harumwa siasa sha makati yanu. Haonesa ukaya sa haheza umdu montsi harumwa ndrongoo za siasa, habaki ngwangalio watezao. Makani ngaridjo redjea mara sa wandzo bela lamina, eze djamaa zontsi pia salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante, marhaban.